sayang sekali hasil itu jadi gol pada orang-orang. untuk kelas 11 masih bisa dulu ya, langsung pada siapa dia masih dari dekat saja, sayang sekali tidak tahu sayang pada pelatih kita bola ke depan dua udara terjadi apakah antara kita dan sekarang dari sekarang
shooting. Bola tidak naik dari Malaka dan salah untuk para ada kembali ke sebelah putih berhasil diblok apakah bola masih masukkan oke lewat satu pemain tengah lapangan tidak kembali apakah putih berhasil diblok apakah Mana itu didapatkan untuk kesimpulan terus betul kalau masih bilang kembali mati. Oke, sekarang bola satu lawan dia itu apakah itu melakukan sebelum dan kemudian sebelum apakah itu dia kata untuk itu oke, satu dengan langsung aja ya. Masuk pendek saja, masuk ke depan mati dari rekan Cina belakang saja sudah kembali 5-0 itu kedudukan sementara. Jangan juga Makassar begitu akankah masuk bilang dapat kedua maju sayang sekali masih ngambil tinggi jauh terus Victor masuk terus Lukit masuk bola keluar kembali lapangan itu yang masih didapatkan sekitar 4 bola menguasai bola sekarang 9 kiri Budi sayang sekali masih melebar dari sisi sebelah kiri gawang Luki ada saya Luki lewatin satu pemain tidak belakang saja lebar dari coba dia balik main dorong belakang saja masuk ke depan dari rekan shoot sayang sekali masih bisa dikecil lebar ke depan, masih kembali menerima bola, nampaknya apa yang terjadi untuk manja, masih tidak hal kembali, nampaknya dapat gambaran terjadi 5 besar masih keluar kembali melawan tendangan dalam dari depan ada apa yang terjadi, nampaknya kita lihat ayo apa terjadi gotik-gotik manja, hari masih kembali mengamankan bola lebar ke depan, lepas kontrol apa kita bisa diterima dengan baik oleh Lepas Barat menjadi rekan satu tim, pas jalan kembali lebar ke depan, ada siapa nampaknya masih betul beruntung lemparan dari Giver nampaknya Giver Giver bingung dipasing nomor 2 passing lagi bola masih di 9
bingung ya bagaimana passing lagi apa yang terjadi ya sekarang walet apa lagi jagaan yang sangat mantap tapi sangat keren dari seorang kiper. Apakah tendangan sudut dilakukan oleh Bima Cikarang Barat? Apakah Kempo 49 bisa mengimbangi skor? Passing lagi gerak cocok shooting tendangan sangat baik dari Bima Cikarang Barat. Apakah wasit sudah mengikuti panjang pertandingan berakhir? Kemenangan atas Bima Cikarang Barat. Yang kalah jangan sedih, masih ada tahun depan. Kalau udah lulus SMP lagi aja.